Azul fell-awen. Donc, ɛeslama-nwen, s yisem-iw Xlul Rabia, la directrice du centre psychopédagogique de Taḥnact, i d-yusan di temnaḍt Iɛekkuren. Ur yi-tettfat ara ad cekkreɣ la maison de jeunes de Yakouren i d-yerzan ass-a ar igerdan-agi, neɣ akken ad ten-sferḥen. Ur tettuɣ ara tarbaɛt n lxalat-agi i d-yusan si Buzgan, tid meqqar timedyazin n nniya, ad sent-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef ccna i cnant i yigerdan-agi, i d Rebbi i sen-yefkan d nniya, i d Rebbi i sen-yefkan d tafat. Ad ken-cekkreɣ ɣef ass-agi, ur tettum ara igerdan-nneɣ. Ass-agi, c'est une journée spéciale. Je profite de l'occasion ad iniɣ i yigerdan anida ma llan, ama yid-neɣ, ama meɛḍar, ama yid-neɣ normal, lɛid-nwen d tamerbuḥt. Ncallah mkul aseggas ad ken-id-naf bxir u ɛla xir. Aql-aɣ da, mazal ad nkemmel ar zdat, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akken ma tellam. Donc, syagi, di centre psychopédagogique de Taḥnact, ad greɣ tiɣri i wid yebɣan ad ɛawnen igerdan-agi, ama d adrim, ama d lḥaǧa n rrezq, ama d matériel orthophonique ou bien psychologique, ou bien tesɛa la salle de sport en cours de travail, nettiḥwiǧ lmatériel, ad ɣ-id-kontaktin, ad d-qerben ar dagi ɣur-neɣ, centre-nneɣ atan yezga-d di Teḥnact, di tɣiwant Iɛekkuren exactement. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ay tazwara, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Madame la directrice n centre pédagogique-agi, i ɣ-d-ixedmen l'accueil-agi, nekkni nusa-d ass-agi s tɣiwant, s la maison de jeunes Iɛekkuren, ad ncélébrer le 1er juin, nekk d igerdan-agi, ur d-qqareɣ ara d imeɛḍar, parce que ula d nutni d igerdan, xuṣṣen cwiya, newwi-yasen-id igerdan. La maison de jeunes, nebɣa ad sen-nexdem lidmaǧ, nebɣa ad xelḍen yid-sen, ad leɛben yid-sen, akken ur ttḥassan ara s lmanque-nni i sɛan. Wwiɣ-d ukid-neɣ Nna Faṭima akked terbaɛt-is, ad sent-nini tanemmirt-nsent ɣef leqdic-agi d-xedment dagi, tanemmirt-nsent ɣef lweɛda-agi d-wwint, axeddim i xedment ass-agi yugar win iruḥen s axxam n Rebbi. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Nna Faṭima, tanemmirt tameqqrant i la directrice n centre-agi, awal ar Nna Faṭima. Azul, azul merra fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Xaṭer nekkni ur nessin ara amkan-agi, nekkenti s terbaɛt-iw timedyazin n nniya nettɣenni, mi ur nessin ara leqdic amek i d-ileḥḥu. Ad sen-id-nini tanemmirt i Karima i ɣ-d-yesseknen amḍiq-agi. Lbaraka tameqqrant nettat ara tt-yawin. Turganizi-d Karima, tenna-d a Nna Faṭima, yella yiwet taddart, tenna-d ur ttwassen ara ciṭuḥ, tenna-d llan imuḍin dinna i ɣ-nxeṣṣen, nniɣ-as ihi nruḥ ad ten-nessefreḥ ciṭuḥ, ad sen-nawi ayen mi nezmer. Ncallah akk ajmaɛin, ad cekkreɣ la directrice-agi iqeddcen akka da, ad cekkreɣ akk tiqeddacin-agi, ticixtin-agi, tidak issewwayen, tidak iqeddcen merra dagi. Ad awint lbaraka ncallah, xaṭer d ttwab fell-asent. Win ara iqedcen ɣef win ixuṣṣen ɣef umuḍin, xir ma iruḥ ɣer uxxam n Ṛebbi ad yaɣ isem. Xaṭer axxam n Ṛebbi d isem i d-ttaɣen. Mi win ara iqedcen ɣef umuḍin, ara yerfden umuḍin, ad iqdec s dderɛ-is, ad iqdec s yidrimen-is, ad greɣ tiɣri, ma yehda Ṛebbi lɣaci, ad d-asen ar dagi, ar tmurt-agi, amek i s-qqaren tmurt-agi? Taḥnact, xaṭer ur ttwassnen ara, ad ɛawnen ciṭuḥ imuḍan-agi.